الله أكبر، الله أكبر. Чияс чӀужугӀадамалъеги, чӀужугӀадамалъ чиясеги салам кьезе бегьула фитнаялде тӀуритӀел гьабулеб гьечӀунани. КӀичӀарди хӀалтӀизабичӀого, бек-беки хӀалтӀизабичӀого, жакъасеб къуялъни гьел саламал кьулеб хӀал гьечӀуще, духабазул махӀалда юсун айги ине йикӀина, кьулеб саламги алъ микьиде кӀичӀараб махражалъул мудудал цӀараб букӀина йек-йекараб, асулги гьединго букӀинарищ гьеб заманаялъ нилъеда лъазе ккола, гьеб саламалда хадуб цоги жал рукӀулеблъи шартӀ ккола, фитнаялде тӀуритӀел гьабулебщинаб жо шаргӀалъ гьукъула. Къураналда жаниб гьелъ хъвана: «Аль-фитнату ашадду минал къатл», фитна кутакаб бугила чӀваялдасаги. Ще, чӀвай ккола цо чияс цо чи чӀвай, амма фитнаялъ цо чи чӀваларо, фитнаялъ мили-миллионал чӀвала. Нилъеда бихьана, кин чан-чан миллионал хварал хулел ругел фитнаялъин абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Имам Маликица кутакалдасан берцинаб рагӀи буго гьелъул хӀакъалъулъ абураб. Имам Маликида цӀехолеб буго гьалдасан, дандчӀвайдал салам кьеялдасан, гъос абунила, херай гӀадамалъе салам кьезе абунани, фала акрагьу, жинда гьеб рихуларила залик. Ва амма аш-шаба, гӀолохъан чӀужу абунани, фала ухӀиббу залик, гьей гӀолохъаналъе салам кьезеги бокьуларила. Жакъа салам кьуна, метер киябун цӀехана, сейиса цо исламский тукаде хӀалтӀизе ячана, лумейиса цинги магьари лъун бугилан гӀана, эла хадусеб къуялъ кӀиего чӀужу ягъана, эла хадусеб къуялъ цуяб рукъ биххана. Гьебщинаб фитна ще къварагӀун бугеб цохӀо салам сабаблъун кьечӀого букӀаби гьей хамизие гьеб салам. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Нилъеца рамкаби цӀунизе кколелъи. Цинги гьеб чӀужугӀадан базрахъе яхъи Ибну ХӀажарица фатавабазда жаниб какун бугин неца хъвайдал комментариялъе интернеталда, цуяв вачӀана молодой, амма лъай бугев абун жинда ккулев вугев, лъаялъеги заман базе ккеларищ? Долила базрахъ, цинги рукӀи лъикӀал ругила дол дура гьанир гъура гьечӀогойин абун. Цинги хадуб, цинги исламский тукабахъ рукӀи лъикӀаб бугила базрахъ гьечӀого. Нилъеда лъазе ккола, аниралдаса дура дураялдаса гъура лъикӀ руго абулеб жо диналда букӀуларелъи. Диналда букӀулеблъи шаргӀалда кин бугеб лъугӀана. Анибаласа дуба, дубаяласа гъуба абун цониги имамас фатвабазда жаниб гьединаб жаваб хъван гьечӀо. Гьелъ нижер гьари буго молодняказде, нужеда жо лъалареб махалъ, нужее ругел цо-цо диниял хъулухъал сабаблъун нуж халкъ мекъса тӀамулеллъун рукӀугейин. Нилъеда лъазе ккола, нилъеца бицулебщинаб жоялъул жакъа жаваб кьечӀониги, къиямасеб къуя жаваб кьезе кколеблъи. Исламский тукабахъги гъой йикӀуге, базрахъги гъой йикӀуге, гъой йикӀа Бахлъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадица абухъе къуддиса сирруясул рукъуй лъималазе тарбияги кьун. Ататуркица идеология атеизмаялъул жаниб лъулаго, умумул хӀалтӀизе къватӀиреги рахъизарун, цинги гъосда бихьанила жодор гъоб идеологиялъул иш уларуго хал гьабидал, школалдаса рукъу рачӀарал лъималаз бицидал, жакъаха эбел, нижее бицараб Аллагь гьечӀин абун, Аллагь цӀунаги гьеб абиялдасан, эбелалъ гъозул кӀал чӀезабуланила, нуж гьаклъунищ ругел, нуж гӀантлъунищ ругел абун. Гьеб махалъ щиб абураб? Ататуркица эбел къватӀи яхъизевнила хӀалтӀизе, иссуе кьулелдаса кӀиго нуха цӀикӀкӀун харжги кьун. Нилъерги жакъасеб къуялъ исламский тукабахъ йикӀа гъой эбел, дискотекабахъ йикӀа гъой эбел, цӀумалда йикӀа гъой эбел, базрахъ йикӀа гъой эбел, эменги рукъу вукӀун живго чи гӀадинан терелев, цинги гъой эбелха. Жигъуя йикӀа, нилъеда лъазе ккола лъимал къуйнагӀан жал рукӀулеллъи эбел-инсул тарбия щвечӀого, цинги бачӀулеллъи гъоб идеология жаниб. Гьел цӀаларав абулев чи кӀалъалеб маха жив кӀалъазе ккола кӀиябго бералъ балагьун кибего жинца щвей гьабун, фитна бачӀулищ бачӀуларищила халги гьабун. Гьеб цо. КӀиабилебги нилъеда лъазе ккола, хӀанафиязул мазгьабалда муцӀаги къан, махӀрамияв гурев чиги, махӀрамияй гурей чӀужугӀаданги цо рукъур жанир чӀун хутӀанани, магьари кколеблъи. Гьелъ неца абула, стоматологал рукӀа, букьарал цогидал рукӀа, шаргӀалъ къан муцӀаги, бакӀидад егизейин цо гӀаданги гӀемерисегъол гӀицӀгоги рукӀулев, дун алъул цаби къачӀадулев вугин тӀаде къулизе асиеги шаргӀалъ биччалареблъи, къан муцӀаги дун исламский тукада жанийго абун, гъойги басри магӀияб ретӀел-ретӀун гъойги ячӀулареб, лъикӀалдаса лъикӀаб мода букӀулев алъулги исламалъул духабазулни бициларин кремазул, къан муцӀаги цинги тӀехь хирщулев гьавун авги вукӀула, ахиралда рагӀула, ай, Суайбат, гъуве тукада гӀемер хьвадулев вукӀарав Сурхайица ячун рагӀулин абун, рукьиги абун киб, муцӀа къараб тукада жаниб. Нилъеда лъазе ккола гьеб исламский тукан гуревлъи, гьеб букӀи исламалъул цӀар жинда лъураб фитна, фитна. Гьелъ кӀванагӀан нилъ рунлъизе ккола нилъеца шаргӀалъул рамкаби цӀунун. Нижеего цо Сириялда цадахъ цӀалулев вукӀарав гӀарабас бицана аслу туркав, яц гӀалигила жиндир жиги жинде йихьичӀила. ЯчӀулила гъой тӀаде, муцӀида кӀутӀулила, руччабазул рахъалде уйла, чӀужуялъул гьаракь долъ гьабидал. КӀутӀуйла муцӀида вахъуйла, бихьинал ратани жодор рахъалде рачӀулила. Гъодинан цӀунани общество, обществоялда жаниб къватӀулъа зинадулъа лъимал рукӀуларо, цӀуничӀунани нилъер гӀадин букӀула оптом майский багӀли, хӀакъикъаталда аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис нилъее хӀакълъун, жиндир уммат тӀаса уларила лъикӀлъиялдалъун къватӀулъа лъимал, жиндилъ гӀемерлъичӀебгӀан заманиялъ. Нилъеда гъол жакъа мусоралда рехунгицин рихьулел чӀагоял лъимал, Дагъистаналъул тарихалда гьеб букӀичӀуща, тарих нилъер ничалъул букӀана, жакъа гӀадин нич бахъараб букӀичӀо. Динияб цӀаралда букӀав, дунявияб цӀаралда букӀав, жинкун ай балагьаралдаса нахъе щиб цӀаралда букӀани щиб бугеб гъов, исламский мода ретӀун букӀани щиб гъолъ бугеб гъов, цогида ретӀун букӀаниги щиб аскӀов эхетарав бихьинчиясул ракӀ хӀатӀилъе буртизабулеб хӀалалда айиги заманалъ. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо, нилъеца исламияб дин кквечӀого букӀине, нилъер шагьватазда, лаззатазда бахулеб мух-мухлъун. Гьеб нижее гьанисан абизе бокьараб. Нилъеца дин цӀунанагӀан фитнаялдаса цӀунула, цӀуничӀебгӀан заманиялъ нилъги рукӀула цинги динияб бицулел тулел абун цо кутакал хӀалелъун, мусоралде рехулел нилъер лъималги рукӀула. Космосалдаса гӀодобе буртун бачӀараб лъимер гуро доб бугеб, яги доб Москвалда поездалда аниб битӀараб гуро доб бугеб, доб буго анибго заводалда гьабураб лъимер. Гьебги нилъеда бичӀчӀизеги гьединго лъазе ккола. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулеб буго, асхӀабзабазила гурдал рахчуланила, къадалъ ругел картӀахъ жукъ къазабуланила руччаби къватӀире балагьичӀого рукӀине бихьиназухъ. Дозда бихьун букӀарани нилъ гьадинан, нилъер руччаби кьер-кьераб формаги ретӀун, цинги кьунсулги ретӀун, кремалги рахун, тукабахъ чӀун, ай цинги исламский тукада жани, машаллагь, доз абилан, нужер щиб динин абун. Гьец абуларо тӀарикъатиланго цӀехеларо нужер щиб динин абилан. Гьелъ нилъее заман щун буго дин лъазе. Дин лъазеха. Дин гьечӀо гьаниб букӀулеб жо, дин буго гьаниб рекӀелъги букӀун, рекӀеца хӀалтӀизабизе кколеб жо, Аллагьасукьа хӀинкъиялда гъоркь. Диеги бокьула чӀужуги хӀалтӀун гӀемер-гӀемерал гӀарцал напсалъеха. Напсалъе бокьун абун дун, цингиха, дирго къартӀги, дирго рукъги биххулевлъун дун хӀалтӀизе бейилищ? Хадуб цинги гъоб гӀарцухъ дица цинги цо лъикӀа мина базе, хадуб цинги дица цо лъикӀа машин бусизе, Хадув рекӀун ине, хадув цогияй щун, цогияй щун, ахиралда я айго руго, я дайго руго, къватӀив хутӀана нухда ав факъир малачиги. Гьедин бегьулар. Дин цӀуне, нилъ цӀунарал руго. Дин цӀуничӀунани нилъ цӀунуларо. ГӀадамас нилъ цӀунуларо. Дин нилъеца цӀуничӀунани, я устарзаба цӀунуларо нилъ, лъицаго нилъ цӀунуларо, жиги-жуги гьеб дин цӀунунгутӀиялъул балагь жалго устарзабазеги щвезе бегьула, 17-абилес гьанабаз устарзабазе балагьал щвараб киниги сверухъ ругез, диналдехун жодоца хияналъалабиги, хӀалихьалъалабиги гьариялдалъун. Гьеб нилъее урок буго, гӀакълу лъай бугев чиясе бетӀер бугунани ургъулеб, Аллагьас нилъее бетӀер кьеги, гӀадалзул нах бугеб, жаниб ургъулеб гӀакълу бугеб, чӀубуго гьесеб гвангвара кьечӀого. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо.